What's in the box? What's in the box? Who's in the box? Hello all, welcome to Rem Tene, a Latin podcast that uses comprehensible input to help beginner and intermediate learners of Latin acquire the language in a fun and compelling way. Remember that we speak twice in these episodes, once slowly with words and phrases occasionally defined in English, and again at a more natural speaking speed with no English definitions. If you enjoy this podcast, you can support us here on YouTube by liking, subscribing, and sharing with your friends, and of course watching our other Rem Tene episodes and other content. After the video, if you found you've enjoyed this, you can also support us on Patreon for the cost of only a cup of coffee per month, or a third or half, depending on where you're shopping for your coffee. The link is in the description, as it always is. Everything on this podcast will always be free, but your support allows us to produce it for all of you, so we appreciate the support. Thanks for joining us, and enjoy the episode. Sat nugarum ad rem, salvete sodales, haec series est Rem Tene. Es serie sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobis fabulam Persei narrare velem. I would like to tell you all the story of Perseus, the myth of Perseus. Vobis fabulam Persei narrare velem. Fautrix nostra, Kirsten Leslie, apud prosopo biblion, Anglice Facebook, nos ut hanc fabulam narraremus rogavit. Ergo, fabulam narremus. Hoc episodion in tres partes divisum est. Ecce pars prima. Perseus, filius Dei Iovis, et feminae Danaes fuit. Danae filia fuit Acrisii, qui rex argi crudeles et malus fuit. Acrisius enim delpos iter fecit, et oraculum delpicum futurum suum rogavit. Respondit oraculum hoc: Filius filiae tuae te olim interficiat. We'll kill you one day. Te olim interficiat. Oraculum Acrisium non solum non delectabat, sed etiam eum terrebat. Acrisius igitur Perseum et Danaen interficere constituit. Decided, established. Constituit. Eos in arca imposuit. He placed them in a box. He put them in a box, an ark. Eos in arca imposuit, et in mare dimisit, and sent it into the sea. In mare dimisit. Perseus infans fuit, et Danae multum temebat nam subito. Suddenly, subito, tempestas maxima corta est. A huge storm arose. Tempestas maxima corta est. Perseus et Danae multum temebant, nam illa tempestas eos per mare jactabat. Was tossing, was throwing about. Jactabat. Jupiter autem haec omnia vidit, et mare tranquillum fecit. He made the sea calm. Mare tranquillum fecit. Danae et Perseus ad regnum polydectis, regis insulae Seripi, pervenerunt. Reached, came through to. Pervenerunt, et ille eos in regnum suum excapit. Received, welcomed. Excapit. Perseus ibi adolevit. Grew up, became an adolescent. Adolevit. Et polydectes Danaen in matrimonium ducere volebat. Sed hoc Perseo minime placuit. This pleased Perseus in no way. He didn't like this at all. Hoc Perseo minime placuit. Polydectes igitur Perseum dimittere constituit. Quomodo eum deciphere, deceive, deciphere constituit. Sic Perseo dixit.
Volo hippodamiam feminam pulcherrimam in matrimonium ducere, nam scio te nolle, not want, nolle me materem tuam in matrimonium ducere. Habesne mihi donum? Perseus tamen donum non habebat. Sic ille loqui pergit. He continues to speak, continues to say, loqui pergit. Perseu, te excepi infantem, et jam adolescens es. Mihi donum dare te oportet. You should, it behooves you, it's best for you. Te oportet. Oportet bonos hospites. Good guests. Bonos hospites, bona dona dare. Oportet te optimum donum mihi dare. Da mihi caput Medusae. Hoc est donum bonum. Perseus rem tenuit, et iter facere coipit, ad Medusam inveniendam, for the purpose of finding Medusa, in order to find Medusa, ad Medusam inveniendam, sed ubi sit, nescit. Bene, iterum totam rem dicam, celerius, et sine vocabulis Anglicis. Salvete sodales, haec series es Rem Tene, et series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobis fabula Persei narrare velim. Houston Leslie apud prosopo biblion, well, Anglice Facebook, nos ut hanc fabulam narraremus rogavit. Ergo, fabulam narremus. Hoc episodion in 3 partes divisum est. Ecce pars prima. Perseus filius de Iovis et femina Danaes fuit. Danae filia fuit Acrisi, qui rex argi crudelis et malus fuit. Acrisius enem delpos iter fecit, et oraculum delpicum futurum sum rogavit. Respondet oraculum hoc: filius filiae tuae te olim interficiat. Oraculum Acrisium non solum non delectabat, sed etiam eum terrebat. Acrisius igitur Perseum et Danaen interficere constituit. Eos in arca imposuit, et in mare dimisit. Perseus infans fuit, et Danae multum temebat, nam subito tempestas maxima cort est. Perseus et Danae multum temebat, nam illa tempestas eos per mare iactabat. Jupiter autem haec omnia vidit, et mare tranquillum fecit. Danae et Perseus ad regnum polydectis regis insulae Serepi pervenerunt, et ille eos in regnum suum excepit. Perseus ibi adolevit, et polydectes Danaen in matrimonium ducere volebat. Sed hoc Perseum minime placuit. Polydectes igitur Perseum dimittere constituit. Quomodo? Eum deciphere constituit. Sic Perseo dixit: volo hippodamiam feminam pulcherrimam in matrimonium ducere, nam scio te nolle me materem tuam in matrimonium ducere. Habesne mihi donum? Perseus tamen donum non habebat. Sic ille loqui pergit: Perseu, te excepi infantem, et jam adolescens es. Mihi donum dare te oportet. Oportet bonos hospites, bona dona dare. Oportet te optimum donum mihi dare. Davi caput Medusae. Hoc est donum bonum. Perseus rem tenuit, et iter facere coipit ad Medusam inveniendam, sed ubi sit, nescit. Bene, satis est. Haec hodie habui quae dicerem. Quid vos? Tales fabulae vobis placent? Sunt ne aliae fabulae antiquae quas audiere vultis? Novice scrivere potestis infra apud tutubum inter commentarios, apud Spotify, vel etiam apud situm nostrum habesnelac.com linea inclinans contact.
volumus audire responsa vestra, ergo scribite. Gratias vobis agimus, quod nos loquentes auditis, et ut semper patronis nostris apud Patreon, quam maximas gratias agimus. Speramus fore ut hoc episodion vobis placeat. Si placuit, specta hoc, placebit multum. Curate, ut in proximo maleates. Et memento, Rem Tene, verba sequentur.